con rồi. Жалтылдаған. Жалтылдаған? Тіпті керемет. Менде жүгіріп жүрген. Оның қозын кештеңі жоқ деген. Жоқ сияқты. Тоқта, не жоғалтып едіңдер? Ештеңі жоғалтқан жоқпыз. Біз істеп жүрміз. Сен мұнда не істеп жүрсің, а? Менде жақсылық істеп жүрмін. Үлкен, әдемі дейсің ғой. Иә. Жүр, бірге барып іздейікші. Қорай бұрыз, содан кейін сенімен бөлісіп жүрсем, а?
қос аяғы аунағын жылап тұрсың. Іздеген жақсылығым ұшып кетті. Ұшып кетті? Сен жақсылықты өзің жасадың. Менің балапанымды қорғап қалдың. Қозыны қарандыр. Ай, қозы! Біздейден жақсылығыңды таптың ба? Жақсылық сенің өз бойыңда.